Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Uya ang mga nangingenot na bareta sa aldaw na ini. Ako po si Mark Mendoza. Mga chairman kan Committee on GSP, BSP Parade, Civic and Float Competition as in Regional Military Parade Competition para rehong nagsisiguro na sinda preparado na kan sa indang mga aktibidad na mapuon sa agang Miyerkules. Aramon taman ang kompletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa paagi kang sarong press conference, pinaglatag ninda City Councilor Lito Del Rosario, Committee Chairman kang Boy Scout and Girl Scout Parade sa Aga, City Administrator Elmer Baldimoro, Civic Parade and Float Competition Chairman, City Councilor Omar Benefe, Chairman kang Military Parade, ang sa ilang mga preparasyon sa magkakasunod na aktibidad pun sa Aga Miyerkules, Huwebes asin sa aldaw na Biyernes. Gabos mo pong measures pigano ta sa final meeting sa ugma, siguro ta po na si safety kan mga aki kasi ang parada po, yaon sa naman yan dyan. Pag mag-oran po, magilid ka, boss. Nangaring pong mayong kuya. Kapasalamat po kami sa DepEd Iriga, DepEd Kamsur, and DepEd Naga, headed by their superintendents for acceding to our request na si mga participants na makabali. Sa ngunyan po, ang nag-confirm ng ma-participate sa Civic Parade, iga po kita ning 10 band and majorettes from our major school in Naga. Si parade participants po, si listami as of yesterday afternoon, 364. Ang kaibahan lang po sa Civic Parade, maski ngunyan na aldaw, iga pa'y nagpaparilista. Kaya nadidipisilan po kami mag-final kang order of parade. Si riders and bikers, igwan na po nagpalistang 155. Sa float po, igwaning 22. So, ang total po ngunyan na contingent sa Civic Parade is 551. Sinigurman ni City Councilor Omar Benefe, Chairman kang Committee on Military Parade na magiging sistematiko ang aktibidad sa maabot na Biyernes. May duwang eskwelahan hali sa probinsya kang Sorsogon, Albay, Camarines Norte, Camarines Sur asin digdi sa siyudad kang Naga nakabali sa tauna na Military Parade Competition. So ini pong sa Military Street Parade sa Pizza 15, ini-expecta na systematic tagaro dry run na tong kang Pizza G's itong Domingo, tas hindamang giraray si Makarapot, si nagpa-facilitate katong parada, si mga grupo kang communicators and itong security cluster. Kaya very systematic and orderly si kanda katong competition and iyo man po gira pigi-expecta niyan ma-manage properly ang flow kang parada and ito magta-transpire na judging kang competitions. Kasabay man kani ang pagpapasalamat kan lokal na gobyerno kang Naga sa gabos na nagtatarabang sa saidang mga aktibidad gunya na Francia Fiesta. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang bareta, mas kiyaon sa pagsibot ang mga otoridad ngunya na sunod-sunod ang mga aktibidad kasumpay kan Peña Francia Fiesta padagos man giraray ang anti-illegal drug operation kan Police Station number 3 na nagresulta sa pagkakaaresto sa suspek na si Francisco Sabuco. Sarong paraoma asin residente kan Zone 1 Barangay San Felipe, Siyudad ning Naga. Sa ginibong anti-drug bypass operation kan Suugma, nakakumpiskar ang mga otoridad sa suspek nin 3 gramo nin subot illegal na droga na may dangerous drug board value na 20,400 pesos. Nasa kustodiya ng unyan kang Naga City Police Office Station number 3 ang suspek. Asin yan ang mga bidang bareta sa aldaw na ini. Padagusan ang mag-antabay sa One Media TV 48 Naga para sa iba pang mga bareta. Ako po si Mark Mendoza. Diyos mabalos kang sa indong pagantabay. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.
Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Sa tahaw kan mga pag-angat sa buhay, sa ibong kan mga kagabatan asin kasakitan, kitang sa iyang mga aki, may ina na nakaantabay, nagigiya asin nagtatabang. O mahal na ina, Virgen de Peñafrancia, kami dagos mong giyahan, pasiring sa mas hararong na pagtubod asin pagsarig sa kagurangnan. Ini po si Nonoy Villaferte Magtuto, nagpapaabot sa Indogabos nin maumbang kafiestahan ni Señora de Peñafrancia, ang satuyang patrona, ina tagabos ng mga Bicolano. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro, viva ang satuyang ina. Happy Fiesta po sa Tuya Gabos. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited care so the fam's all. Enjoy all these for just 1,399 pesos. Have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. In life, it's all about performing at 100%, being 100% ready, and having 100% confidence or nothing at all. That's why when it comes to fuel, it's the new and improved Shell V-Power for me. Shell V-Power cleans, protects, and restores engine performance, drive after drive. 100% or nothing. I don't settle for anything less.